Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Ders 22-nci. Ders mevzusı, Ev eşyaları. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас 22-й урок крымско-татарского языка. И тема урока Товары для дома, часть вторая. Давайте начнем. Ocaq nege kerek? Aş pişirmek içün. Sernik nege kerek? Ateş yaqmağa içün. Sipirki nege kerek? Sipirmek içün. Kürek nege kerek? Çöplük cıymaq içün. Sabın nege kerek? Yuvunmaq içün. И давайте теперь все разберем по порядку. Ocaq nege kerek? Для чего нужна печка? Ocaq печка nege для чего kerek нужна? Aş pişirmek içün. Aş еда, pişirmek готовить и içün для того, чтобы. Sernik nege kerek? Для чего нужны спички? Ateş yaqmağa içün. Для того, чтобы зажечь огонь. И вы уже знаете, что я отмечаю одинаковым цветом слова перевода. Например, ateş – это огонь. Я их обозначила одним и тем же цветом. И поэтому я не буду говорить дословный перевод каждого слова, потому что вы уже должны знать то, что если yaqmağa – это вот обозначено таким цветом, и перевод таким же цветом, то это значит, что зажечь – это перевод слова yaqmağa. А теперь давайте прочитаем еще раз и без перевода. Ocaq nege kerek? Aş pişirmek içün. Sernik nege kerek? Ateş yaqmağa içün. Следующее. Sipirki nege kerek? Для чего нужен веник? Sipirmek içün. Для того, чтобы подметать. Kürek nege kerek? Для чего нужен совок? Çöplük cıymaq içün. Для того, чтобы собирать мусор. Sabın nege kerek? Для чего нужно мыло? Yuvunmaq içün. Для того, чтобы купаться. И тут я выписала новые слова, которые вам нужно будет выучить. Ocaq – печка, aş – еда, sernik – спички, ateş – огонь, sipirki – веник, kürek – совок или маленькая лопатка, çöplük – мусор, sabın – мыло. А теперь давайте еще раз я прочитаю весь текст, но без перевода, и вы постараетесь сами про себя или вслух перевести каждое слово. Ocaq nege kerek? Aş pişirmek içün. Sernik nege kerek? Ateş yaqmağa içün. Sipirki nege kerek? Sipirmek içün. Kürek nege kerek? Çöplük cıymaq içün. Sabın nege kerek? Yuvunmaq içün. Ну вот, ребята, сегодня мы прошли вторую часть «Товары для дома». Надеюсь, тема вам понравилась. И если у вас есть вопросы, всегда пишите в комментариях, постараюсь на них ответить. Вам же спасибо большое за просмотр. Sağ oluñız, dostlar. И до скорых встреч. Körüşkence.